Om Swastiastu. Selamat bersua kembali di Ceraken Tingkep Channel. Dan ini adalah acara memburu suara merdu video saya yang kedua. Tadi saya ambil videonya mulai dari perempatan McD Jimbaran ya, dari arah Denpasar menuju Nusa Dua. Nah, teman-teman, di mana pun berada kali ini, semoga saya temui dalam keadaan sehat walafiat, tidak kekurangan suatu apa pun juga, dimurahkan rezeki tentunya. Seperti yang terlihat pada kamera, pada layar, jadi jalanan kelihatannya sangat lenggang ya, semenjak ada Covid ini. Oke, di depan saya sudah tampak pertigaan ke kiri ya, menuju arah perumahan Sari Jimbaran. Ini dia, jalan masuk ke kiri, jalan paving ini ya, teman-teman. Di sebelah kanan jalan ini ya, tampak ada bangunan besar yang dulunya ini adalah tempat pabrik aspal. Tuh, yang sebelah kanan jalan. Sekarang sudah berdiri bangunan megah. Jarang sekali saya melewati jalan ini ya. Dulu aja sering. Ya, dan sekarang karena ada acara memburu suara merdu. Yén sing kéto sing asan lewat mai. Dan gelisin carita, saya sekarang sudah nyampe di lokasi tempat saya memburu suara merdu. Untuk itu, kita langsung saja menuju video utamanya. Selamat menonton. Singgih Ratu sesuunan. Daging atur Sang Rumaga Atma majeng ring linggih Ida Hyang Yamadipati, sugra tabik pakulun. Aratu Batara sesuunan titiang Palungguh Iratu. Ampura rawuh. Ingsun mangkin. Sugra Aratu Hyang Yamadipati. Titiang nunas ampura mungguing sapangrauh titiang pedek ring Iratu sakadi mangkin. Ingsun pejah tanpa iwang. Manut daging pitakén Iratu ring padéwékan titiang, né mangkin purun titiang nguningayang, yén buat ké matin titiangé dugas imalu, Aratu. Kénten Ratu apang uning. Buat matin tiangé dugas titiang ring jagat sekala titiang wantah mati tan padosa, mati tan ngelah pelih titiang, Ratu. Asapunika antuk titiang nguningayang, Ratu. Cutet rauh titiang mangkin. Maka cutet purun titiang nguningayang ring linggih Iratu, yén buat sapatekan titiang rauh mamedek linggih Iratu. Nunas ica ring Iratu. Banget raris titiang nglungsur kaledangan pakayunan Ratu Betara. Nunas titiang raris genah majeng ring linggih Iratu. Icén titiang genah melah. Sangkaning sarat titiang nglungsur kaledangan singgih Betara, gumanti sida raris mapaica niwakang genah sané luih ring déwék titiang. Apan titiang tan pangasisip. Napiké mawinan sakadi asapunika, purun titiang uningayang riantukan matin tiangé wantah mati tan ngelah iwang, mati tan padosa titiang, Aratu. Tur sumur Hyang Dipati Inggih. Riwau mandeg daging atur Sang Atma sakadi asapunika, né mangkin nyawis Ida Hyang Yamadipati ngemalihin mapitakén, netesang ring Sang Rumaga Atma. Uduh kita atma lanang. Inggih, daging panyawis Ida Hyang Yamadipati majeng ring Sang Rumaga Atma. Uduh, niki Déwa, atma lanang anaké buka I Déwa. Nulak ingong tanya mangkin. Yén amonto pasadok I Déwané miterangang kapining ingong kéwala, sing nyén bani ingong jeg iju-iju menehang, jeg iju-iju nyén nampi anaké buka I Déwa. Apa tuh pejah kita? Né jani ingong mapitakon tekéning I Déwa, apaké saja buat matin I Déwané ta ané jani sesedang manira. Pejah saking tan pasisi. Manut tekéning pasadok I Déwané tekéning ingong, jani ingong matakon, sangkaning pasaja nyén jawab. Apa saja I Déwa mati, mati ulian sing ngelah pelih, mati tan padosa I Déwa. Pang ten sisip ingong nampi. Melid ingong matakon tekéning Déwa Atma muani, pang sing iju-iju gangsaran tindak kuangan papineh. Pelih ban manira nampi I Déwa. Tur micayang genah ayu. Pang sing pelih nyén ban ingong, iju-iju mapica genah tekéning I Déwa. Pang sing pelih ban ingong, mapinugra tekéning asing-asing atma ané teka tekéning manira. Nah, warahan apang melah. Ta ané jani takonang manira tekéning I Déwa Atma Lanang, lautang tuturang kéwala. Sangkaning pasaja ané jati-jati aturang tekéning Ingong. Darma sisip polahé ngening. Sadokang ban I Déwa, sangkaning pasaja tekéning Ingong, da nyén nguluk-nguluk, jelé kelawan melah, solah I Déwané malu. Saget ngentos sang katanya. Tanpa ngucap. Dimarané sakadi asapunika daging pitakén Ida Hyang Yamadipati jeg pramangkin dong Déwa Ratu Agung. Tulia siap matatu di baong jeg nguntul, nguntul sang atma.